Kami lawan roh haki doro jemi. Jisu kalku ki mei ki pa jemi. Kalku ya ki noi kai jemi. Bat kripa ko jisu to kalku ya ifara kasha. Bat jom nida ka jingko jingka. Bat ya ki jingtu banga jemi baro. Nini orang fresh buat jisu. Entah kuning, empau ya kacang su, ya uji su dan kicing ruang. We are nourished with Jesus on high. Our communion in the form of bread and wine. To receive Jesus as reverence and love.
Inyong mi roi mi Giêsu